Un, ta di sumamente importancia, pasobra esaki ta un manera cu nos ta duna bek na nos docentenan, caminda cu nos ta reforsa nan, pa locual ta den e workshopnan, cursonan, caminda cu nan por mehora y tambe no solamente mehora, pero tambe pa trece e conocimento bek na nos alumnonan. E feedback di nan, nos ta haciendo esaki 6 aña caba, dus e feedback ta hopi positivo. E aña aki nan poco poco nos a cuminsa cu de Rolf Groep, dus cu ta un partner di nos for di Hulanda. Anto poco poco nos ta bezig tambe cu nos mesun docentenan, nos mesun profesionalnan pa duna workshop tambe. Dus bo ta haya ora ey un teach the, un train the trainer. Anto esey nos ta logrando, esey nos ta hopi contento cu esey. Nou, sigur ta challenging pasobra mirando cu bo ta drenta den un era caminda cu tin e 21st century skills nan. Si bo no equipa bo docente, anto bo ta haya na un cierto momento cu bo alumnonan ta mas leu cu e docente. Anto esey ta cos cu nos no kier como SKOA. Nos ta inverti den nos docentenan, pasobra invertiendo den nos docentenan, nan tambe ta invertiendo den nos alumnonan, pa un miho alumno pa nos comunidad. E docente ta hopi habri, nos a cuminsa na 2018 cu DG experts, dus digitale experts. Den cada scol nos a train un maestro cu ta bira experto, anto e maestro aki di digital expert ta bay train su team di docentenan na scol. Anto asina ey nos a haci esaki durante di 6 aña. Cuminsando for di nos a cuminsa prome cu un grupo di 10, anto cada biaha hisele, pasobra nos tin bastante, 46 scol, dus pa cada scol haya un digitale expert. Bo tin actividad cu e docentenan ta hasi, of cabesantenan ta hasi despues di ora di trabou, caminda cu tambe bo ta haya cursonan. Nos lo sigui cu e cursonan aki. Banda di esaki, recientemente SKOA a haya su acreditacion di Erasmus Plus, cu esaki kiermen cu ta duna e posibilidad no solamente na nos docente, pero tambe nos alumno, tur trahador di SKOA, ta dien in un proyecto serca nos. Anto, a base di speerpunten cu nos ta mira cu ta importante pa nos organisacion, nan por hasi un intercambio cu un scol of un organisacion den Europa. Ja, por ehempel, nos tin net nos tin un grupo cu a bin back for di IJsland, prome cu esey nos tin un grupo cu a bay Spanje, nan bay Finland, anto nan ta bin back e conocimento, ey nan ta nan ta pone back den scol. Y no solamente importante ta, cu no ta solamente cu nan ta bay, pero tambe cu e scolnan cu nan ta bishita, e paisnan cu nan ta bishita, tambe ta bin Aruba. Dus bo ta haya un intercambio di un win-win di tur banda. Dus esey pa nos ta algo hopi great, pasobra esey ta locual nos kier como SKOA.